Сәлем, сәлем, достар. Сендер мен бүгін Нұрали, және де сіздер Нұрали Батыр каналындасыздар. Достар, сендер білесіздер ме? Менің туған күнім 8 күннен. Менің туған күнім 18 сәуір күні. Мен 18 сәуірде 10 жасқа толам. 19 сәуірде немесе 20 сәуірде менің каналымда жаңа блог шығады. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Онда сау болыңыз.